Maragul ku pu pasalamat kekayu, Doc. Kasi pu, pagkakakit da kayu, balamu binalakaw ku sakit. Mimingat na kayu mu pu keng pamagkayu, pamaglutan. Pasensya na kayu pu, mepayus ku e pamidayu. Dakal namu pu salamat, Doc. Nag-enjoy na kayu pu. Malambat taya ring kautus, di ba? Yan, pasalamat ta namu kang Doc Kamaya, ne? O. Salamat, Doc. Doc, sana, e ka pa sana mamakoto, kailangan da ka pa, Doc. Uling maganaka ka kekami, Doc. Alang munang-munang e ikang buri ning doktor. Uling karburan ning doktor. Ken kekatamu keng barangay ini. Kaybat lalakuan na kayu pa, Doc. Good luck ya pu. Good luck pu, Doc. Sana pu, keng puntan yu pu, Doc, masanting ko pu kararasan pu karin, Doc. Kami, pakadin da ka pu, Doc. Tuli ku na pu, Doc, magkait pu keng simbahan, Doc. Ala na kung asabi keka, Doc, basta pu ika pu, Doc, ingatan mu naman pu ing sarili mu, Doc. Thank you pu, Doc. Masaya at malungkut ku pu keng kekayung pamagretiru. Dakal pung salamat at paintulutan yu ku pung maging parte na pu ning health center. Masaya kami pu at kilub na pu ning anam a banua, meging pangaduang pengari ka pu kaku at kekaming BHW. Pasalamat ke pu at e yu mu ke pu tinuring na aliwa. Bagkus tinuring yu ke pu barang anak mu na rin pu. Masaya ke pu keng kekayung bayung tatahakan nung nanu man pu ita. Lagi ko pung mimingat. E da kayu pu akalingwan, Doc, kasi pu tinuring yu ke pung metung a pamilya. Malungkut pu kasi ita pung daily routine kada duty mi pu. Itang abak pu na pagtimplada ko pung kape, pagdimdam mi ne pu ing kotse yu, mangataranta ne ke pung timplada kang kape, atin pung time na atyu na ko pu pala keng kwartu yu, pero ikami e mi pu balu, kaya late pu ing daratang ing kape yu. Dakal pung, dakal pung salamat pu, Doc, at meging bahagi ka pu ning bie mi, kaming BHW pu Natividad. Lagi ko pung mimingat at laging masaya. God bless pu. Atyu kami mu pu kening RHU 3. Salamat pu. Dakal pung, dakal pung salamat. Hi, Doc. Kabilis na pu ning panaun, e. Saglit miras ing aldo na makalungkut. Makalungkut kasi ako na ko. Ala na kaming itimplang kape tuwing apat gapanapun. Joke mu, Doc. Pasalamat kaming maragul king serbisyung binye mu. Ali da tawaran ing dedikasyun mu king obra. Aldo-aldo pamanulu mu kareng pasyente. Ika ing pinakamasipag a doktor a miras kening RHU 3. Meging tata mi, tagapagtanggul mi at malugud kekami. Na itinurung mu kaming pamilya. Pero deserve mu na maging masaya na at mag-relax. Tutuan na kasing bili, Doc. Dakal na pu daramdaman. Kaya dapat pu samantalanan ta na pu ing mag-relax na kayu. Itang aldo-aldo, magkape na kayu mu pu king bale. Siyempre pu, mepagal na kayu mu rin pu king pilang banuang pamanunu yu, pamagserbisyu yu. Maragul ke pung pasalamatan deng pamilya mu kasi peparamdam ku pu kekami. Kaya, dakal pung dakal a salamat na ating metung a doktor a Dora Kamaya na meging kapamilya mi keni Garage 3. Dakal pung dakal a salamat. Doc, mayap a oras pu. Buri ku mu pu sanang sabian kekayu. Dakal pung dakal a salamat keng pung lugud yu kekami, keng pung maluat tang pabiabe. Although pu BHW kami mu, pero tinuring yu ke pung e mu naman pu aliwa kekayu. Pasalamatan da ko pung dakal a dakal, agyang pung text da kayu mu pu, neng palawe ko pu deng apu ku. Meragul la pu kekayu pu, Doc. Una pu ing Apung Ginu, kakadwa pu kekayu ing kapasalamatan. E da ko pu akalingwan, Doc. Mimingat ko pu palagi. Dakal pung dakal a salamat. Tandanan yu namu pu, Doc. Ikeng pung BHW yu. Kaluguran da ko pu, Doc. Thank you, Doc. God bless pu. Hello, Doc. Abalitan ku magretiro na ka today. So, peksabian na kung sara, bang kanita, dinan da kang goodbye message. Although, this is not goodbye always. Balu mu naman, malati ya mu ing komunidad tamu, so we will be seeing each other, Doc. Balu mu, Doc, I have high regards keka. Kung atatandanan mu, for many times, in-offer da ka, me and Mayor, na maging municipal health officer. Pero you always decline. E mu pangarap ing miras ketang matas a posisyun, pablasang anak ka kasimple at anak ka ka-care karing kekang pasyente. Lagi mung sasabian, e mu alakwan ding kekang pasyente. Which is good. Balu mu, ika mung doktor ikit ku na agyang anu karakal ding pasyente mu, arian at arian mu la. Others may find you, e ka masyadung palatuki kareng kekatamung activities, e ka masyadung extrovert, e ka makihalubilu, but not to the extent na e ka bisa. Nune mas burian mu at i-prioritize deng kekang patient at ing kekang obra. Again, sasaluduan da ka ketang makanitang bage. Balu ku ing oath of office mu, ing oath mu king kekang profession, panindigan mu. At lawen mu ne, 17 years kang megobra king RHU 3. Never kaming mekatanggap, aku 36 years ku, Doc, as administrator. Never kung mekatanggap reklamu against keka. Okay. Meaning to say, you are performing your job well and you are very good at your patient. Sabi da pin neng minsan, pag sinabi meng Doc Kamaya king Natividad, malingun la. Malingun ka at malilingun la ring pasyente mu. Sayang mu pin at miras ta na ketang punto na magretiro tamu, no? E ku naman na-suggest ing e ka pa magretiro kasi minuna akung migretiro keka. So, I am not in a moral ascendancy to convince you na e ka pa magretiru. Kasi kalupa na ning kanakung dahilan mu rin, let others naman, di ba? There is no monopoly of, one cannot have a monopoly of all things. Balu ku, makanyan mu rin ing isipan mu, though even it is a mandatory retirement, pero pwede namang i-extend, di ba? But you choose not. Why? Because you think of others. And of course, syempre, atin kang pamilya na dapat lingunan at pagbuhusan panahon ngeni. But retirement is not always stopping from work. I know that. That's very basic in principle. Sabi da pin na, e ka naman magretiru, bang kanita, paninayan mu namu ing magkasakit ka, o kaya paninayan mu namu ing datang ing oras mu, no? Magretiru ka ketang metung a aspetu, bang kanita, agawa me itang the other or level up mung dapat gawan king bie. And that is your family. And I am again, saludo ku keka because other than you are a good doctor, you are a good family man and at malugud kang pamilya, malugud kang tau. So, no doubt, people will miss you. Deng kekang kayabe king RHU 3, miss da kang sobra. Siyempre, aku rin, malambat da na kang ami-miss kasi meko ku, mag 2 years na aku. Minsan nga, akukutang da ka kang sara, kumusta kayu, makanyan. So, but kalupa na nita, all things must end. And you ended your career with the flying colors. Congratulations, Doc. Happy retirement. At luid ing kekang pamagretiru. Dakal salamat king lagyu na ning balen Guagua at king lagyu da ring kekang marakal a pasyente. Your name will be remembered. And at kapilan man, e da ka kalingwan detang meging bahagi na ning kekang obra at pamagkalinga. Pasibayu, dakal salamat and happy retirement, Doc. Ador Kamaya. Thank you. Hi, Doc. Good morning. Thank you keng serbisyung binie mu keng kekatamung munisipyu. Thank you keng friendship, senior tamung adwa. Talagang makalungkut na nung ninu pa mu ing malapit kareng doktor keng Guagua, iya pa mu ing mag-goodbye. Balu mu naman, ika ing kabasa ku karing kayabe kung doktor keni, anya, potang aisip ku na patse meeting keng mayor's office, ala na ka, medyu malulungkut ku talagang tutu. Pero talagang makanyan ing bie, e naman kaya gana-gana permanent. Masalamat na ku mu keng Apung Ginu na ikang megi kung kapag-obra keng pilang banua, atyu ku keni. Itamu nga naman, munta ta ngan keng parting makanyan, Doc. Aku rin, mapila na ku mu ring banua keni. Pero ing friendship tamu, ita, I'm sure manatili. At saka, nung atin ku pang saup keka, ngening atiu ku pa keng munisipyu, mangailangan kang assistance, atyu ku mu keni para antabayanan da ka. Enjoy me ing retirement mu. I pray and wish for a happy, long, healthy life. Thank you, Doc. See you around. And this is when the moments turn to memories. And this is when the future gets And this is when the future gets